shot. He couldn't finish him off in the last round. Let's see what this has in store for us. Oh, listen to me. If I knock somebody down like that round, you know this round coming up? He's getting everything full barrel because I know his legs are gone. So this, you watch what's going to happen. If he doesn't, I'll be very, very surprised. Nice counter. Every time they throw a shot, they get countered. Nice counter shot. This fighter does everything behind the jab. Their opponent has got to watch out for that. Is he going to punch himself out, though? He threw a punch and just got countered. That counter shot lands. The straight right just misses. Catch and shoot. What a massive upset this would be. Didn't wait long to get back in and get engaged. It's been a tough round so far. It's been a tough round. What did they do? What did they tell him when he went back to the corner? How are they going to... Hold on a second, Johnny. Did you see that? And is this... And freight train goes down. We wondered how good his chin was, but no one's chin's standing up to that shot. I need to see that again. That'll be a 10-8 round for... There's the bell for round 5. Got to get the momentum shift coming their way. What can they do here? That knockdown we just saw was a heavy knockdown. I'd be very, very surprised if he'll come out fresh as a daisy. That's not going to happen. Well, hold on a second, Johnny. And now going for the finish. Right back into the fray. What recovery skills they are. What a shot it was. Completely gone. I thought there's no way he's going to finish this round. But look at that. Look at the movement. Look at the speed back on it. Like it never happened. Those counter punches have to hurt. No doubt the career is winding down. Did you see that? The defense failed them, and freight train goes to the canvas. Thank goodness we've got instant replay. We get to see it again. I've got to see that again. So it's onward and upward after a knockout win here. What a shot. What a shot. You see shots like that in the gym. At least for once, this is on TV. Thousands around the world saw that shot. They probably even heard it. Ladies and gentlemen, after 5 rounds of boxing, your winner by knockout and still undisputed champion, the Boss. ครับตำนานครับขึ้นเป็นตำนานครับโอป้ามาดิวส์
ก็เดี๋ยวดูแถวละ2 ไฟล์ไหมท่านผู้ชมยังไงดีครับAll in my eyes, enemies only can see my demise. Envision my downfall, it's not in my view. I only look up, I will not be subdued. Can never submit, position is grip. The mission persists like it's built out of bricks. In the gym I commit, knocking shit out of hit equipment till I lose the feel in my fists. Precision my gift, decisions are swift. At home in the ring, it's like I live in this brick. And I'm undisputed, so undisputed. Yeah. Pound for pound, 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 pound for pound. What feel like the night of the fight? Feels like the fight of my life. Lighting my fire, can't even remember which finger is injured or what tired is like. Train through the pain, flipping the tires. Barbells was lifting them skyward and higher. I ran through the rain, work till I'm drained. Put on headphones and do it all over again. Chains clang from hitting the bag. Throwing them fast, trying to fold it in half. Footwork rehearsed till I float in the flash. Searching for weakness, immersed in my defense. Please don't be too slow with the pads. But I'm still matching the motion it has. Shoulder rolling, find an opening and let them go like I'm holding the soul in my hands. Set it free, set it free, set it free. Flow like a butterfly, sting like a pound for pound, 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 pound for pound. Do it for my mama, do it for my father. It's a family affair, my whole family in here. I do it for the block, do it for the soldiers, do it for the sport, do it for the culture. I'm undisputed, yeah, I'm undisputed. Do it for my father, do it for my mother. It's a family affair, my whole family in here. I did it for the past, did it for the future. I did it for us all, that's why I'm undisputed. Pound for pound, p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 ound for pound. Pound for pound, pound for pound, pound for pound. Yeah, the hate, the grind, the sweat, the blood, the time, my motivation. I work too hard, too long, and not be in the conversation. My team been up, way up, ain't nothing less than domination. I got the game to say when I can key in combination. Keep it goal and high sight, don't focus on what's hindsight. Sleeping on me, tell them night, night, it's my time in a bright light. Don't have a man, no mind to keep it pushing, don't ever give him a sound. Nigga left it when you shot it, but they wouldn't talk about you when you down. Motivation, all the hating that they doing, motivation. Staying winning, nothing less, ain't no consolation. Used to tell me that I couldn't, that's my motivation. Yeah, my motivation, motivation. All this money on my mind, that's my motivation. You talking, but you not up in the conversation. They all wanted me to stop, that's my motivation. เอาเรื่องชกเองได้นะครับ That time that I came through when I got one for the boy. Hey, now I'm finna ball out, step back, shoot for the score. Hey, if I had a penny for everyone doubting me, I'll make $1 million a month off a salary. Picture me rolling, go look at the gallery. I've been eating out, look at the calories. No, I've been out up on the road, trying to make it to my goals. Had a lot of
of friends in the past when I quit on me had a fold. I remember being told, son, don't ever say it's so. For the girls, for the cars, for the fame, for the riches, for the gold. I've been chasing material things, I've been chasing my dreams. Stay close to the team, I don't ever need no reason to ช leave. กมาด้วยหมดแล้วนะ Tell them you did is a ครับ breeze. As you can see, I do เอาชกกับตัวที่ยังไม่เคยชกก็ดีเหมือนกันครับอย่างตัวนี้โดนเราน็อกนะครับตัวดำยังไม่เคยเจอกันตัวอ้วนก็ยังไม่เคยเจอกันวัดที่เงินรางวัลดีกว่าสกิลต่ำด้วยนะเงินรางวัลสูงครับอันดับเป็นรองนะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็วนมาอยู่ดีนะครับสำหรับตัวอ้วนนะถ้าไฟล์หลังสุดนี่ไปแพ้มาชนะมาชนะมาแพ้มาแล้วก็ชนะมานะครับสถิติไม่ได้สวยหรูอะไรสำหรับ1 ใน 17หรือยังไงนะเรตติ้ง OVR เรา93นี่ฟิตซ้อมขึ้นมานี่เป็นสกิลนี่เหมาะสมกับเป็นเบอร์ 1ของโลกเลยว่าได้นะครับ ถ้าเราลองไปดูรุ่นเดียวกันเนี่ยแต่เฮฟวีเวทเนี่ยนะครับอาลีกับมาซิโนอะไรพวกนี้นะหรือว่าไทสันฟูรี่อะไรพวกนี้ก็ราวๆนี้นะครับเท่าที่ผมเห็นจำไม่ผิดหรือดูผิดไม่รู้เดี๋ยวถ้าผ่านตาจะลองแวะไปดูในพวกชื่อดังๆเหล่านั้นนะมันมีนะครับใน Quick Fight อะไรพวกนี้ว่า OVR ของพวกเขาเท่าไหร่ป้าอยู่ที่93นะครับเนี่ยก็อยากไปสักไฟต์หนึ่งสำหรับค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมสวัสดีปี 2026 อีกทีหนึ่งกับเดือน 6 แล้วนะครับวันที่8แล้วท่านผู้ชมเดือน 6เนี่ยนะหมายความว่า6/6/12นั่นก็หมายความว่าก้าวเข้าสู่ครึ่งปีแรกแล้วในวันที่8นะเดือนมิถุนายนนะครับก็เราทักทายกันไปตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วใครเป็นไงกันบ้างครับบอกว่าให้มีเทนนิสแล้วก็มีมวยด้วยคือผมเห็นเทนนิสมันทำเนี่ยผมเล่นแล้วก็พอเราเล่นเป็นใช่ไหมเรารู้สึกมันทำดีสนุกอะไรพวกนี้นะครับผมเป็นคนไม่เคยเรียกว่าไม่ใช่ไม่เคยแต่ไม่ใช่คนตีเทนนิสเป็นนะท่านผู้ชมเคยเรียนนิดๆหน่อยๆนะครับแต่
แต่เกมทุกเกมเนี่ยมันจะเทนนิสหรือฟุตบอลเนี่ยสกิลก็ทำออกมามันตรงเป๊ะเนี่ยกับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจจะเขาเรียกว่าความแม่นยำหรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันอาจจะดูง่ายกว่าการเล่นจริงนิดนึงหรืออะไรพวกนี้นะครับน่าจะประมาณนั้นถ้าเป็นกีฬาที่เราไม่ได้เล่นมาก่อนหรืออะไรพวกนี้นะจับทางได้หรือว่าได้เทคนิคนิดนึงเนี่ยเล่นไปมันก็สนุกนะครับเกมที่เกี่ยวกับกีฬานี่ค่อนข้างจะสนุกเดี๋ยวบางคนบอกว่าไอ้เหี้ยเลี้ยงฟุตบอลเฟี้ยวชิบหายตีเทนนิสสิมาต่อยมวยก็สนุกดีเหมือนกันนะครับเกมเกี่ยวกับเขาเรียกสปอร์ตนะท่านผู้ชม
at this venue. What a remarkable scene for hopefully what will be a remarkable fight. We are live at Falcor Bay. Next to me is Johnny Nelson. About time, too. And now it's time for our tale of the tape. First up, the Boss. And they will enjoy a power advantage. Up against them, the Giant. And this fighter is a slugger. Now this could go the distance, but again, this is the heavyweight division where one punch could end it in a split second. Giving away a lot of weight here, so now this is where you have to be smart. This is where you've got to be sharp. You've got to try and time those shots coming through. Even being lent on by the heavy opponent makes it hard. You've got to be fit, you've got to be on point. น่าไม่ต่ำกว่าอันดับ17นะครับถึงจะชกกับบ้านได้ This bout is... Usually you don't need a weather report for a boxing match, but we certainly do today as we fight under the sun. Todd, the heat is on. No doubt about it, this was the hottest ticket in town by a country mile. Every seat has been sold. These two fighters promised us an offensive show. Let's see if they deliver. Walk away from each other and then run right back into trouble. One punch can change anything when these two step in the ring. That left hand hurt. Nothing quite like the chemistry between a fighter and their coach, and this partnership is working well. And at some point, the corner needs to think about stepping in here. And it appears they weathered the storm. How? I'm not sure. Green Days now needs to steady the pace. Get the pace back to normal. We're at the halfway point, and both of these fighters know the round is still up for grabs. Skill for skill, tap for tap. She's like a match made in heaven. And he caught him with a left hook. Ooh, look at that left jab. Jab not finding its target. You know the scorecards are going to be all over the place in this one. We're always looking for that KO, and we could see an upset right here. As bad as boxing. We've just taken a big breath, and here we go again. Got all the momentum on their side after that last round. Let's see what they do here. Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? Excellent last round, everything worked. Just wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down. This is a historical moment. Not many boxers get to 50 fights. An absolute warrior. That time counters, and at some point the corner needs to decide we have to protect our fights. They've avoided catastrophe. They pulled, and down goes the Giant. Wow, that seemed to be the punch he was looking for. Let's watch it again. You're right, Todd. What a shot. Well, they're back up, Johnny, but now what do they do to get back into this fight?
got to waste time. Get step behind the referee. When he comes close, tie him up. The referee's then got to paw you. Walk around the ring. You've just got to make the most of it. Because if you let him jump back on you again, he's going to get momentum and pull you down again. And that's a lot of points to lose in the round. Need to turn this around halfway through. There's a lot of work to do, and you know what? It's hard to pull back. Don't get into the habit of losing. Don't get into the habit of being second place. You've got to change the habit. You've got to change something, because otherwise, why should it change? Final 10 seconds here, and the corner is going to have their work cut out for them. This next round is going to be crucial. Let's get it started in round 3. They really got banged up last round. What can they do here to change the momentum? What a knockdown. 1 minute. You need 1 hour to get over a shot like that. Now it's down to conditioning. Now it's down to mental strength and preparation. It's how you are going to deal with this. Both men step back for just a moment. These two were made for each other. Not a lot of punch output. Thought there might be more action here. Nice counter shot. You know, we may be in for a short fight. This fighter, an absolute animal. Look at the KO percentage. Hold on to your seats, folks. I can't believe we're only halfway through the round. Perfectly matched. Skill for skill, tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you, and so I've got to respect both of them more than happy. And he scores with the counter. That left-handed jab doesn't quite score. His stamina is off the charts. Jab doesn't quite connect. Very close round with 10 seconds to go. Well, he is great. Back at it in round 4. Not the start that they wanted, but let's see what they can do in this round. That was a tough last round. Now you've got to make sure he doesn't put it on him. That's what he's going to try and do. So tie him up, hold him, lean on him. Don't get drawn into a fight. Not yet. Not until your senses have come back. Does everything behind the jab. Their opponent has got to watch out for that. So close for that uppercut. So much bruising. Will the referee stop this fight? Yes, sir. We fight on here. Through the round, and man, these two are going at it. They're so close, so close. How can you separate them? It's going to be a hard night tonight for the judges. Nope, that jab not going to score. Is he going to punch himself out, though? When are we going to see a jab from these two? A very competitive round with 10 seconds left.
after what we saw in that last round. Things are starting to heat up now as we enter the fifth. Well, there's no doubt about who won that last round. Let's see what he has for us here in the next one. Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down. That's a lot of swelling. The referee taking a good look at it. Is he going to stop it? And he will stop the fight. Time is in the essence, and it was a matter of time when this happened. Another TKO win here, Johnny. What's next? A TKO, we've got to see it again. I've won many things I've done, but this one here, this one takes the cake. I've won many things I've done, but this one here, this one takes the cake. Compliments on my accomplishments are only possible due to your involvement, volume level, and confidence. The consequences stimulating your consciousness, activating the cognitive structures. I think all you motherfuckers and opposites still play a vital role in my conquering. The combination of confrontation and pondering. Occupation is populating the conference with conversation, no astonishment, consuming the comments and then vomiting up the Vonnegut. Hey. Ominous as a monster is underneath your Posturepedic, possibly in the closet. It's an necropolis, scary how I'm optimistically obstinate. Ain't no domino in my dominance when I'm dropping this. Janice Joplin droplets. It sound like the apocalypse mixed with Christopher Wallace's topics on top of obelisks. It's a kabbalist novelist inside of my esophagus. Rhyme is priming is optimist and tastes like chocolate cake. I've won many things I've done, but this one here, this one takes the cake. I've won many things I've done, but this one here, this one takes the cake. Glad winner, Charlie cake for dinner, birthday cake for breakfast, slice it like a ninja, pick up all the pieces, assemble like Avenger, altering is August, wordplay is December, That mean my pen is in cinders and my delivery shivers like Siberian area, shipless, slip on the slickest icicle, drip from the tip of my scriptures. If you a ship on the trip, don't hit on the tip of my glacier, swim with the fish and flippers. I finish my pictures, this is what didn't get it, getting hitting the different differs. What did he do it or didn't she? Who are you mentioning? Louis dual identity, dueling enemies. Do it to him, chewing through him without doing it gently. Superhuman fluent without refueling engines with energy. This chemistry can it be? They googling endlessly. Even computers losing memory, bending mentally when they interface with the liberal ability. This one takes the cake. I've won many things I've done, but this one here, this one takes the cake.เบอร์สองเจอกับเบอร์หนึ่งเลยท่านผู้ชม4 เข็มขัดนี่เอามาวางเลยนะครับ
แล้วก็มันหมายถึงเกี่ยวกับ undisputed ด้วยเส้นที่5เป็นการป้องกันตำแหน่ง It's time for the talking นั่นห to มายความว่า stop and ท่าน the ผู้ชม fighting เที to ยบเลย start. This should be good. I'm Todd Grisham, and next to me for the broadcast, the one and only Johnny Nelson. Looking forward to this one, Todd. It's time for our tale of the tape. First up, the อัน boss, นี้มีข่าว and they will have a แพ้ power อย่าง advantage เดียว here, and they'll be ไม่เคยเส facing มอ the นะครับ Barbarian. As you can see, they will enjoy a ชก reach น็อก advantage. เขาอย่าง Ranking this 9 one is over, ladies and ชกมา gentlemen. ทั้งหมด They'll be competing in the เรา heavyweight ชก division. 65น็อกเขา Six in the house. I am so lucky to be sat 56 เส where ม I อ am 3 watching this fight live. I คื can อ tell my มีแผล grandkids แบ about บ this. แปลกๆด้วยนะครับสมัยเริ่มต่อยใหม่ๆสำหรับ First บ้าน is นะ the ครับ boss from the United States of America, and they are the 65 กับ 58 นี่ก็ undisputed ต่าง champ. กัน Last แต่ time we saw them in the ring, they won by a ชนะ TKO. 65 เนี่ยครับน็อก 58ก็หมายความว่าต่างกันแค่ We're coming up against the Barbarian from the United States of America. Their last fight was a very close victory. As soon as the ball goes, don't blink. That fight could be over. ต่างกัน7นะชนะกับน็อกนี่ต่างแค่7น็อกนี่น้อยกว่าชนะเนี่ย7ไฟท์นะครับก็เรียกได้ว่าชนะนี่น็อกนี่ถือว่าเยอะมาก Fighting out of the blue corner from the United States of America, wearing the blue ไอ้นี่อีกแล้วที่เข้ามาชิงอยู่หลายหนแล้วก็โดนป้าดึกกระแทกไปครับมาอีกแล้ว So much ก็ถือว่าบิ๊กไฟ firepower here. ท์นะท่านผู้ชมเพื่อ Couldn't land that jab. That jab scores. The champion is back for another defense. Straight right just misses. He threw a punch and just got countered. That uppercut's blocked. Big shots from both these fighters. Got to be careful, though. Perfectly matched, skill for skill, tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you, and so I got to respect both of them more than happy. Straight right just misses. Nice counter shot. Unlucky to miss with that uppercut. Nope, that hook won't score. A very competitive round with 10 seconds left. Well, we know they've got the advantage. Here we go. ป้องกันตำแหน่งในไฟท์ใหญ่ได้เนี่ย Great round. Let's see if they ถ้า can เขาให้เลือก build ชก on นี่จะเป็น momentum สถิ here. ติ Todd, my motto is, That, if it's not yeah, broken, wow. why change it? An ไปชกกับพวกที่อ่อนๆนะครับ Wait for the มีเปอร์เซ็น reaction. ต์ขายที่หน้าด้วยหรือไง Doing what you've just been doing because you've won that hands down. They exchange punches. You know they have an amazing relationship with their coach. They've been working together for a while now, and it's really paying off. Nice counter. ในกฎกติกาที่มันยังไงไม่รู้แต่เพียงแต่ว่า Hook won't score. And they're down. เรามองถึงความเสี่ยงเนี่ย 4-10 as the ชกกับเบอร์ที่มันอันดับ And look at that
shot to the อัน head, ชิงเข็ม and ขัด there's กัน no ได้ way นี่ก็ they were going to stand up ใน to ความ that. เป็นจริงเนี่ยมันต้องเสียบออกจบเปล่ากับพวกตัวล่างๆดิครับ ถูกไหมฮะมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะ They're on their feet, but is this the beginning of the end? Some fighters, when this happens, this can be heartbreaking. Some fighters, it makes them angry. They want to get back into the mix again. I want to know, what sort of character are we looking at here? We need to turn this around halfway through. That's what I ever hope. Remember the fight to Evander Holyfield? He could be behind on points up until the last 10 seconds, but he's fighting like he's going to put it back. That's the kind of hope we need to see. Not a lot of punch output. Thought there might be more action here. Catch and shoot. Looks like he's going to survive the round here, but just barely. He's been on to the third. He got knocked down in the last round. Let's see what he can do here. What a knockdown. 1 minute, you need 1 hour to get over a shot like that. Now it's down to conditioning. Now it's down to mental strength and preparation. It's how you are going to deal with this. This is a historical moment. Not many boxers get to 50 fights. An absolute warrior. Nice slip to avoid the jab. Both men step back for just a moment. This is a high-octane battle. Whoa, and you saw the balance go. The knees, the foundation, rocked. Now they're right back into the fray. Now they've got to wake up. They've got to get on the back foot, clear the head a little bit, then jump back into it again. It's all about the hustle. Get back on it. We're at the halfway point of this round, and both of these fighters have had their moments. Still could go either way. Skill for skill, tap for tap. Just like a match made in heaven. You know, we may be in for a short fight. This fighter, an absolute animal. Look at the KO percentage. Hold on to your seats, folks. You can't make a mistake at the heavyweight level and not expect to be punished for it. Punch, counter punch. Very close round with 10 seconds to go. That was on to the fourth we go. Coming off that fantastic last round, let's see if he can keep his momentum going. Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down. Every time he throws a punch, a receipt is coming right back. And this with that jab. The straight right just misses. Defense failed them. And it appears the onslaught is over, at least for now. Got caught sleeping on the job. What do? You step back, steady yourself, recompose yourself, then boom, back into it. But do not make those mistakes. This is the wrong place to fall asleep. This has been a very competitive round as we reach the midway point. They're so close, so close. How can you separate them? It's going to be a hard night tonight for the judges. No doubt about
about it. This fighter loves to throw jabs, and a lot of them. Their opponent better have an answer. Not a lot of punch output. Thought there might be more action here. Beautiful count. You know the scorecards are going to be all over the place in this one. Pretty dominant rep. On to the fifth we go. Last round, complete domination. Let's see what we have in store for us here. Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down. They're both trying for a knockout. No doubt the career is winding down. How many fights do they have left? And they're down just when you thought it couldn't get any worse. And as we see it again, there's no way to get up when you get clipped with a shot like that. A shot from the guns took... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Well, they beat the count and are ready to go again. Hard, he's on. I'll be surprised if he makes it back to the corner. And if he does, will he get back up on the stool again? That was a shot. Halfway through the round, and they've got some work to do to get back into it. There's a lot of work to do, and you know what? It's hard to pull back. Don't get into the habit of losing. Don't get into the habit of being second place. You've got to change the habit. You've got to change something, because otherwise, why should it change? Defense is not an option for these two. That counters. They're happy this round's coming to an end. 10 seconds left. It's not over till it's over. On to the sixth round. Let's see how he bounces back here after getting dropped in the last round. Todd, listen to me. If I knock somebody down like that round, you know this round coming out? He's getting everything, full barrel because I know his legs are gone. So this, you watch what's going to happen. If he doesn't, I'll be very, very surprised. Where was the defense? Why weren't they covering up? Why weren't they more cautious? And the referee will begin the count. 10 seconds to get up. I don't see any movement here. It looks like this one's going to be over. As we watch it again one more time, appreciate the perfection of that knockout shot. Even I've got to see that again. Where did that come from? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. You're out. Not many people would have predicted it, but we've got a knockout victory. A knockout victory? That is... Todd, did you see the shot? That's not a knockout. That's an assassination. What a shot. Ladies and gentlemen, after 6 rounds of boxing, your winner by knockout and still undisputed champion, the Boss.ก็รีเควสมานะครับผมแนะนำอะไรได้ผมก็แนะนำไปหมดแล้วนะท่านผู้ชมคืออย่าเปิดหน้านะครับ
วิธีการล่างก็ตามที่เคยบอกไปนะมันมีหลายวิธีแต่เอาชัวร์เนี่ยต้องค่อนข้างใช้ความไวด้วยนะครับ มันกันได้อยู่หลายท่าแต่ว่าสตามิน่าของการบล็อกต้องแข็งแกร่งด้วยถ้าโดนซ้ำไปซ้ำมาบางทีอาจจะมีสะเทือนได้แล้วก็จะให้ชัวร์เนี่ยการยืนแลกบัตรหรือยืนประชิดกับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาออกหมัดมาเนี่ยท่านยืนตัวติดกับเขาเนี่ยหมัดมันก็ถึงตัวเราไวถ้าผู้ชมเข้าใจไหมมันมีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าการของมวยเนี่ยเขากันบนอยู่แล้วครับเขาไม่เปิดหน้าอยู่แล้วนะโดยทั่วไปของมวยสากลนะครับทีนี้พอยืนตัวประชิดกันฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าไม่เปิดบนมันก็หาหนทางต่อยล่างและถามบอกว่าท่านก็ไปยืนเกงอยู่งั้นเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ามวยเนี่ยมึงไปยืนจ่อกับข่าวว่าใช่ป่ะเขาก็เห็นอยู่แล้วว่าปิดตรงไหนอยู่เขาก็ต่อยอีกที่หนึ่งแล้วมึงกันทันหรือเปล่าทีนี้ถูกไหมท่านผู้ชมนะครับมันเป็นจริงๆทางมวยจะอย่างนี้คือเข้าประชิดเนี่ยนะอาจจะทำนองว่าถ้าไม่ต่อยเขาก่อนเนี่ยก็ต้องโยกในสเต็ปที่แบบว่าพร้อมจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับหรือว่าพร้อมที่จะกันทั้งล่างทั้งบนแล้วก็หาช่องที่จะชกฝั่งตรงข้ามเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคือไม่ใช่ไปยืนจ่อเขาเฉยๆอย่างนั้นแบบตั้งการอะไรยืนจ่อเขาเฉยๆอย่างนี้มันอาจจะเป็นหนทางที่เขาออกหมัดแล้วมาแล้วเราต้องโดนนั่นหมายความว่าท่านถอยได้ท่านก็ถอยออกมานะครับแต่ในเกมมันมีเดินแล้วก็เดินเข้าไปแล้วการ์ดด้วยการ์ดล่างการ์ดบนหรือว่ากดไอ้บางปุ่มพร้อมกันเนี่ยมันจะเป็นโหมดที่ว่าหยุดเดินนะใช่แต่เป็นการกันที่เอียงซ้ายเอียงขวาอะไรพวกเนี้ยนะครับท่านลองกดดูผมเคยแนะนำไปหมดแล้วมันเหมือนเป็นการพร้อมที่จะเปิดเกมบุกในในในการชกนะท่านผู้ชมแต่คือถ้าจะกดสเต็ปนั้นเนี่ยมันจะหยุดเดินนะครับท่านต้องปล่อยปุ่ม L2 ไปแล้วถ้ากด R2 อย่างเดียวเนี่ยมันการ์ดบนไว้อยู่ตลอดท่านก็เดินได้ตลอดนะส่วนเรื่องที่ว่า R2 ไว้แล้วไปกด L1 เนี่ยผมไม่แนะนำให้ใช้แล้วนะ L1 ใช้สำหรับเวลาจะชกล่างอย่างเดียวนะครับอย่าไปเน้นเป็นการการ์ดให้ใช้เป็นอนาล็อกขวาถ้ากดลงไปอย่าไปใช้ L1 ประโยชน์สำหรับการชกล่างนะท่านผู้ชมจะฮุกหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านกด R2 ค้างเนี่ยนะครับแล้วท่านกดลงของอนาล็อกขวาไว้ด้วยเนี่ยท่านเลื่อนอนาล็อกซ้ายมันก็ยังเดินป๋ออยู่ดีแต่ถ้าท่านควบคู่กับการกด L2 ปุ๊บที่ผมบอกว่าเป็นจังหวะโยกหรือว่าจะหลบเตรียมบุกอะไรพวกนี้นะมันจะหยุดนะครับคือกดปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะกันแต่ถ้ามีช่องออกบัตรก็เวิร์กอยู่แล้วก็อีกกรณีหนึ่งมันจะมีปุ่มหนึ่งเลยก็คือปุ่มมือไม่มีแล้วนะเท่าที่พูดมาจะมีก็คืออนาล็อกซ้ายนะครับหรือ moving ของเราเนี่ยอนาล็อกฝั่งซ้ายเนี่ยกดลงไปมันจะก้มลงนะครับคือหลบบัตรและอัมเบอร์คัตได้แต่เดินหน้าเนี่ยมันน่าจะก้มและเดินหน้าให้นิดหนึ่งมันไม่เดินว่ะท่านผู้ชมนะถ้าท่านกดขึ้นหรือลงเนี่ยมันจะหลบเอียงไปตามนั้นนะครับกดพร้อมกับถอยหลังมันจะหลบโยกถอยหลังนะครับถ้ากดโยกเดินหน้าและกดอนาล็อกซ้ายลงไปเนี่ยมันไม่โยกเดินหน้านะมันโยกลงตรงๆแต่ว่าก็ถ้ามันใกล้พอก็ออกปัดโดนอย่างที่เห็นผมเล่นมานะเชโออีกแล้วนะครับเพราะว่าอ
ดับ2พบกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมอันนี้ปูเตสหนึ่งในเกมที่บอกเลยว่าเล่นแล้วสนุกดีนะครับจะประมาณนั้นแต่ผมเคยบอกไปแล้วเคยเจอเกมชกมวยเนี่ยมักจะคล้ายกันในหลายเกมก็คือการชกล่างหมัดตรงออกไปนะครับหมัดที่ฝั่งที่ยื่นออกจากตัวไกลกว่าอีกข้างหนึ่งที่เท่านั้นเราถนัดหรืออะไรชกไปเป็นการ์ดที่ดีได้นะป้องกันการบุกของฝั่งตรงข้ามได้นะครับเทคนิคนี้เคยเล่นในเกมล็อกกี้จนได้แชมป์มาแล้วผมจำมาจากเกมล็อกกี้แหละท่านผู้ชมที่เปิดเกมบุกเข้าไปกันและอัปเปอร์คัตใส่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับจะประมาณนั้นนะก็เตรียมตัวพบกับซิมสันดีเซิร์ตครับในไม่กี่วันนี้แล้วมั้งครับนะเพราะว่าสั่งซื้อแผ่นไปแล้วส่วนในที่เห็นว่าเป็นแต่ใส่ชุดเกราะแล้วไปยิงปืนกับใช้อาวุธสั้นกับยาวอะไรนั่นนะคือมันสนุกดีครับเพียงแต่ว่าเกมลดราคาด้วยแต่ผมมองไปมองมาแล้วจริงๆราคามันไม่ถึงกับแพงนะแต่ว่าเราเล่นแล้วระบบการเล่นแล้วก็อีกหลายอย่างมันก็สนุกอยู่นะท่านผู้ชมบุกไปตามด่านเรื่อยๆเนี่ยแต่ด้วยความไม่ว่างอยากเล่นเกมใหม่ซะก่อนนะครับและเกมใหม่จ่อเข้ามาเต็มเลยภาคนั้นเนี่ยของที่เราเล่นที่เห็นตัวอย่างที่ผมเล่นในเป็นเดโมหรือว่าตัวอย่างทดลองเล่นนะหุ่นเหล็กที่ยิงปืนแล้วไปกับเพื่อน 2-3 คนนะครับแล้วมีอาวุธติดตัวด้วยเนี่ยมันก็สนุกเลยนะผมจำได้แต่ไม่ค่อยว่างนะก็รอภาคใหม่ของมันเนี่ยน่าจะเวิร์กกว่านะครับหรือไม่เกมที่ออกมาสไตล์นี้มันมีนะครับอาจจะคือเดียวกันซาลอสเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมตั้งใจว่าซื้อแน่แหละนะเพราะเห็นแล้วอยากเล่นมากเลยปืนแบบโหยนึกว่าได้เล่นคอนท่าในยุคใหม่นะครับแต่เป็นการลุยคนเดียวปืนสารพัดแบบโหยเสียงสีแบบน่าเล่นมากครับซาลอสนะครับแล้วก็ทีนี้ซิมสันรีเสิร์ชก็กำลังจะมาซาลอสนี่เดี๋ยวต้องรอไปก่อนนะเล่นเป็นเกมไปดีกว่าแล้วก็จอห์นวิกกำลังจะมานะครับแน่นอนกับเดวิลเมคายแล้วก็อีกหลายเกมที่รีลีสเลยนะฮะแต่ไม่มั่นใจว่าแพนทอมเบสซีโร่นี่จะออกปีนี้เปล่าอาจจะปลายปีท่านผู้ชมซึ่งโผล่มาแล้วอย่างเป็นทางการเลยให้เขาเรียกว่าอะไรนะพรีออเดอร์แล้วก็คือโอนิมูชานะครับโอนิมูชาจะเล่นได้ในเดือน9ของปีนี้นะ6แล้วก็7 8 9นะครับอีก3เดือนโอนิมูชาWay of Sword นะครับภาคใหม่ล่าสุดของเกมฟอร์มยักษ์ระดับมหากาพย์อย่างโอนิมูชานะครับเป็นที่รู้กันดีว่าคือเขาเรียกว่าอะไรเกมชื่อดังนะท่านผู้ชมนะจะประมาณนั้นนะครับback on my Benz, yeah, it's just back on my ends. Off my back,